Olur. Hadi oradan be, ben kazandım. Yapmayın diyorum. Bak hakkımı helal etmem, yapmayın diyorum. Bamsı, kurtuluşun yok. Yıkanacaksın. Teslim ol. Ormanların taşları böyle ufak tefek taşlar yanaşmaz. Öyle dağ yavrusu gibi olanları ancak keser. Oh! Bayvara yaptırdı. Hepsini bayvara yaptırdı. Vay anasını. Şu meseleyi anlamam lazım. Ertuğrul Bey'imiz şimdi bu kızı sevmiyor mu? Babasından istesin o zaman. Bu işler o kadar kolay mı kardeşim? Anlamıyorum. Ertuğrul Bey'imiz isteyecek de babası vermeyecek mi? En olmadı kaçırırık artık Halime Sultan'ı. Ya Allah o zaman. Kazanız mübarek olsun karın taşlarım. Turgut'u kaleden alsak bir türlü, almasak başka bir türlü. Bu ay kız adama ne yapar Doğan'ım? Vah Turgut'um vah. Kurtulsa bir dert, kurtulmasa başka bir dert. Ellerinden öpmüşsün kardeşim. Ben avrat deyi, pusatımı kuşanır. Evlat deyi, atımı sever. Hepimizin bir vasfı vardır. He. Turgut kardeş, aslan parçası gibi. Eyvallah. Ben de sen, kılıç kullananların piri. He. De, kardeş, gücenme ama senin vasfın nedir? Sübhanallah. Bamsı'ya bak Bamsı'ya. Kedi olmuş da bizi yeme derdine düşmüş. Hakikatle yüzleşemez vasıfsız. Ne diyeyim? Bol bol çoluk çocuk versin beyim. 3'tü, 5'tü, 8'di. Allah ne verdiyse artık beyim.